Hello, welcome back to Life of a Villager. Apna sab ke salam junai di ase. Etia moi khara hoina thaka jaga aru eman sundur dikha jaga toh ki ase koile toh etu Seri Tourism ase. Aru etu Mokokchung, eni Mokokchung para Yimyu na, Yimyu para eni jana manu hoile etu thik Dait ase na, Dait laga ena side para jai de. To dekha manu khan janibo, nedekha manu khan eni Yimyu laga osor te ase, eni Dait la osor te jai kena tate signboard thakibo, Seri Tourism ena thakibo. To yate ahi kena family la te ena khan boishi kuri kiman moja na, eman bhal. Aru etu jaga toh ase, ki kobo? Aru ba boishi la poisa toh ase 1500 ase. Hoile bi kha lua toh nije para loi kena ahi kena khabi. Kile hoile malik para hudisile, malik para koa toh ghuma la toh eman loi, charge kore one five. Hoile bi kha lua toh nijor para ase. To apni khan saise, ahibi, moi jaga dikhai dibo de. Yate bi sabi, eman moja ase jaga toh. Aro sabi, yate bohi kena aram para sabi na, gorom din te, special summer te kiman moja na, summer te hawa khai na moja para yate eni family khan la te bohi na, bacha khan la te eneka bohi kena, wow, bishi khushi paise jaga toh. Aro ami para dikhai dia nishina, etu wala toh ase cabin ase na, cabin. Poisa toh koi dise, one five ase de, cabin toh de. Yate ahi kena ghuma bole paribo aram se rat bhor. Aro etu piche te niche te ase, tate la facility ki ase koile toh, aru chu kurina ase niche te. To tate eni dormitory ase, 800 eneka ase. Etu piche te yate swimming pool ase, swimming pool la bi olop tu charge kore, 100 nishina ase. Etu piche te swimming pool, piche te boating bi kheli bole paribo. Etu piche te tate bi aru eni bacha khan karne na, khila khili khan, ki ki khan kheli bole jaga khan bishi ase. To bhal para dikhai dibo na jaga tu de. Ahibi.